te chikí. E ta stima su kultura, ta un so tin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, ku se mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo bo komprondé dikon e tur reina dje isla aki. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta I nos t'ei, nos t'ei un bia mas den e programa Simplemente Antonieta. Awe atrobe ku un otro edishon masha masha interesante mes, E hòmber den e kashi. Dikon e hòmber ta den e kashi? Dikon, pa ki motibu e no por òf e no ke sali for di den e kashi? Un programa masha masha interesante kaminda nos ta bai tin diferente persona ku tabata den e kashi un tempu ku a sali for di e kashi. Nan tin konosínan ku ainda ta den kashi ke men di ta un programa sumamente interesante kaminda nos ta laga tabú un ratu na kas pa nos por papia i ekspresá Kiko ta pasando ku preguntanan naturalmente den nos públiko? I manera tur bia semper tambe nos sikólogo señora Vivian tambe lo bai tei presente, pero promé ku tur esakinan nos mester bai pa esnan ku ta hasi e programa. Simplemente Antonieta! Simplemente Antonieta! Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Simplemente Antonieta! Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou mi a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sinku ora bate aki, pif! Ama bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura. Hopi dushi, hopi interesante. I nos ta kuminsá mesora, nos ta kuminsá ku Jul. Jul, mi ta kere ta bale la pena pa nos por siña konosé ku bo un ratu, un tiki asina. Mi ta mira ku bo tambe tabata den kashi, bo a sali for di kashi. Kon esei tabata bo eksperensia di kon pa ku bo famianan i spesialmente bo bo mama, no? Bon, si, ami tin, awor aki mi tin bintisinko aña. E eksperensia a kuminsá òf mi proseso pa sali for di kashi a kuminsá den diesdos pa diestres aña òngeveer. Anto e tabata un proseso ya di dos dia, dos dia. Un dia mi a gewoon disidí ku mi ta bai bisa mi tata ku Mi ta sinti sintimentunan pa e hende di e mesun sekso, dus pa pa hende hòmber den e kaso aki. Anto di einanan pa kolma e mesun anochi, dor ku mi ta ta hasi uso di mi mama su telefòn pa manda mensahe pa un persona ku mi tabata tin e tempu ei. Ku djesdos aña? Ku djesdos aña. Oyu. Fuerte. Activo. E ora ei, asina ei, e anochi ei, ora ku mi kaba di bisa mi tata, ku el a bisa mi e ta aseptá mi ku tur eseinan, mi mama a bin haña sa dor di lesa e mensahenan. Lamentablemente mi mama no tabata di akuerdo nesesariamente na e mesun momento ei, pues tabata tin un tiki desakuerdo entre ami ku mi mama. Djeinanan mi a bai keda serka mi wela ku ta tres kas despues. Anto si esei tabata mi mi coming out, manera nan ta yam'é awor aki awendia, coming out, sali for di e kashi. Anto dor ku mi mama tabata partisipá na Miss Mama Modelo e tempu ei, no dura hopi ku e mester a bati bèk na e porta tòg pa mi yud'é ku ku e kosnan ku tabata tin mester pa ku su sertamen. Anto asina nos a kuminsá bèk i nos a build up un band ku awor aki e ta sostené mi den tur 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 kos ku mi ta hasi. Anto si tabata mi coming out story. Nos ta sigui tambe mesora ku Gino. Gino, mi ta kere ta interesante tambe pa nos sa kon bin ki dia, reakshon di bo famia, bo mama. Ok, ami tin 41 aña, mi ta bai kumpli 41 aña. Ami ta hopi mas madurá ku e esunnan banda di mi aki. Kon a come out? Wak, ami segun ami, pa mi pa mi bisa, dor di mi size ta tin kashi pa ami. Di ami semper ta ta biba mi bida. Logicamente e no ta facil na momento ku bo ta ègt bo sa bisa ta esaki bo ke pasobra Semper mi a siña den bida ku un mucha, por ehèmpel, di su sinku bai kue su ongeveer dies aña ta biseksual pasobra hopi bia e no sa kiko e ke. Enton ora na momento ku mi a definí kiko mi ke, ami ta esaki mi tabata ke, ami nunka mi a bisa mi mama spesifik pone sinta un dia pasobra mi a lanta den un kas ku mi mama, mi tata lastimamente no tabata biba ku mi. Dus mi ta tin e parti di mi mama. Ya, bo mes sa, yu Kòrsou bo semper nan ta bai papia, nan ta tira palabra, mi mama ta bin bisa mi, si ami haya yu kònkòmber, mi haya yu hòmber, pero den mi son mi di, ya, wak bo tin ku kome kònkòmber, pasobra ya, ta esaki ta ami, mi no a sinta nunka bisa mi mama spesifik, logikamente un mama ta mira bo amistatnan, e ta mira ku ken bo ta atendé, mi ta kòrda tin bia ku Un amigu di mi ku ta pasa bai, so nos ta bai reuní den hancha i a banda nan hasi nos kosnan anochi. El a bisa e mucha hòmber ku mi no ke pa bo atendé ku mi yu. Ami a un bèrgwensa, pasobra mi ta bisa, ya, mara bo ke sa. Pero mi no a sinta bisa mi mama. Ku tempu di mes ami for yòn mi tabata hasi uña, ke mi lógikamente na Kòrsou no tin e tradishon òf e ta un tabú, hende ta bai hasi uña, un hende hòmber no tene òf hasi kabei. Semper nan ta stempel bo, aunke ku no mester ta asina. Pero ya, m'a keda asina ei, m'a keda bai. Ku tempu mi mama ta mira tur kos, mi ta kere un mama konosé su yu. Nos kada un aki den ku tin yu, bo sa eigenlik hopi bia kiko bo yu ta. Netamente bo no sa e okashon kiko ta hasi den e momentunan ei. Pero mi mama tabata sa e ora ei. Ku tempu el a bin stima mi, ya, m'a bira su lievelingskind. Mi ruman ku tempu tambe e ta di kaya, so mi ta tin un ruman hòmber den kas. Logicamente mi no a sinta bis'é tampoco, pero e tambe ta tende riba caya, bo mesa den bario bo ta cana haci bo cosnan di mucha mala mucha, anto ya logicamente nan tambe ta tende, anto ya, anto ami semper esei esnan mi a biba semper, anto mi a pone cu hende mester respeta mi manera mi ta, mi ta respeta cada hende, pero ami ta manera mi ta, mi no tin cu biba un bida scondi, pasobra pa ami biba bida scondi e no ta bo no ta biba. Bo ta hasi bo mes daño, anto bo ta hasi bo mes daño na esnan rondó di bo. Anto si semper ami a bisa, it is what it is, what you see is what you get, anto ya, si bo no por, ya, laga mi bai pasobra mi si ta sigui mi bida. Dus esei ta Gino eigenlijk. I nos, i nos ta sigui mes ora tambe ku na Hazen, e momento ku bo a sali. Eison, na Eison. Na Eison, sea na Eison òf na Eison òf na Eisha, pa bo bisa e momento ei ku bo a sali ku ora pone e mic normal manera bo sa e midí di tene un mic. Ok, ami no tabata difísil pa mi, den e sentido ku mi tur hende te ainda mi ta asina, mi no tin kunes kiko otro hende pensa, mi no tin kunes Ke bo bisa e no ta kai pa mi, simplemente pa mi respetá bo, entonces mi ta verwagt bek dje persona. Di parti di famia, m'a lanta ya varios famia biba nan bida, dus mi ta kere ami ta creciendo, ta ta chens pa ami por biba di ami. Esei m'a hasi tambe, anto mas na grandi kaminda m'a bisa ku hey, mi ta sinti ku e koki ta bai explotá, m'a aserká mi tanta, anto di mi tanta m'a hasié mi brievenbesteller, bis'é plam'é numa pa mi paso ya. Mi no por a wanta mas, pero no ta cuestion si cu mi ta tin cu mi ta tin problema na mane insulto ke eseinan souiso mi mama no ta gusta, pero ya, bana mi bida, mi tin cu biba mi bida, mi tin cu gosa mi bida, mi ta respeta bo como mi mama, pero loke ta trata mi bida mi tin cu biba ento ami tin cu sinti mi bon den ami su vel. Dus esei tabata. Awo Neisen bo conoce, mi ta imagina mi, aparte di bosnan, bo sa cabi presenta bosan mes, Awor bo konosé, bo tin konosínan ku ta den kashe ainda òf tabata den kashe ku ta tin difikultat pa nos por sa mas o ménos dikon nan no ke sali. Ki ta e motibu ku un e hende hòmber, laga nos bisa, no ke sali for su di un kashe? Mi sa ku abo por kontestá òf. Mi ta kose Bon, òf chino, si laga cosa, chino. Antonieta, kiko ta pasa? Hopi bia na Kòrsou, por ehèmpel, komo sosiedat. Aceptacion eigenlijk hopi bia ta pone cu por ehempel un yu no ke sali bisa su mama. Anto hopi no ta tin e mesun un pensamento, no ta tin e mesun guts por ehempel pa sali bisa ya e tes wat e tes anto mi ta sigui dal bay. Hopi bia bo ta haña bo cu gainan cu ta cu ta asina aki Ku no ke sali pasobra mamanan no ta aseptá, nan tin miedu di tata, famianan. Ami sa di kasonan kaminda ku el a bisa ku e ta biba su bida na gewoon deshered'é pa motibu ku e ta esei, ta kosnan ku ta pasa diariamente i ta pasando. Ke men di eseinan ta pone anto mi ta kere hopi bia E hende den kashi ta pasobra ku komuninan tin miedu kiko komunidat por ta no bai bisa nan, pero kiko komunidat ta yega serka e famia kuné. Nan tin bèrgwensa pa famia. Awendia muchanan ta lanta ta otro fo'i te ku mi tempu mi kèsa na mi generashon, pasobra ami a lanta por ehèmpel ku un mama un ti hopi mi mama yami eigenlik ku kuarenta aña. Ke mi bo magina bo ku ora mi tabata den mi flor, mi mama ya tabata un hende grandi, e ta keda pèst, pèst, pèst. No, bo no por hasi kiko pasobra hende ta mira. Kende kiko kende, mi mama tabata biba ègt semper ku e e famia, pa hende. Kiko por ehèmpel mi primu lo bisa, ami ta bisa ya su kuenta, kiko por bai bisa bo ruman. Ke mi mama semper tabata biba ku mester bisa, anto e miedu di dje tabata ta kiko nan ta reakshoná. Kon nan ta reakshoná? Anto mi ta kere esei ta pasando den nos komunidat awendia, mas bien no e hende pa loke ke ta, sino pa e reakshon ke ta bin haña despues ora ku e sali for di kas. Shuela, bo ta tin konosí un kaso òf? Sí, Antonieta. Ami den mi tempu tabata un tiki mas fásil paso ya kaba e fenómeno a bira un tiki mas konosí. Pero asina mes mi conoce casonan di hendenan cu a haya nan a wordo maltrata di formanan mahos cu mi no ke menciona, pasobra ta situacionnan personal, pero di formanan mahos djis pa bo acepta ken bo yu ta. Anto e ta pa ami e ta algo lamentoso pasobra esey ta pone eigenlijk cu e hendenan no ke of nan ta purba Skonde mas tantu ku ta posibel na kas, anto den e área kaminda nan ta sinti nan bon por ta ta na skol òf den nan grupo di amigu i nan si nan nan tin e oportunidat di biba e bida i ta ken nan ta i ekspresá tambe e emoshonnan ku nan tin. Naise na bo? Varios, hopi kaso òf di personanan ku mi konosé ku ta asina, pero Mane loke Gino a caba splica no ta pa e caso ey so ami ta haña cu bo ta haña un hende den den cashi. Tin hende cu na grandi ta dicidi di uit nan mes, nan ke purba otro cos, nan ta gusta, pero awor aki na bo cuarenta, 35 aña, como ta sali bin bisa bo famia cu ey, m'a bay haci tal y tal cos, m'a gusta e coca, anto mi ta sigui djaki banda. E ta bira un tiki vervelu. Dus e tin diferente scenario cu bo ta haña dicon un persona tin bes Ta prefera di want'é skondí ku sali pafó gewoon hasié open manera otronan kaña e chèns na yòn manera nos òf ku no ta tin e kunes ki mi tin kunes nan bisa ki mi tin tin otro hende si ku tin kunes otro ta wak hey no pa mi mata mi mama hey ki mi bròdernan ku malanta kuné ti bisa Pero so. bo sa no ta haña e ora ei ku si nan keda den kashi nan tin e ora ei dòbel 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 ròl pasobra e ora ei komo den kashi bo tene hòmber. Pasobra bo ke sali, pasobra eigenlijk bo ta sinti otro kos, pero bo tin ku forma bo bida ku e hende muhé ku ta bira normal pasobra ta den kashi bo ta. Pero e momento ku bo forma bo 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 hogar, siendo ku bo ta den kashi, anto bo sa ku no ta e vagina bo ta gusta, ta enteramente otro un kos, ta e Back pussy, e back vagina, pussy. e back pussy bo ta Sí, gusta. aha. Anto e ora ei loke ta bay pasa ta ku bo ta bezig ta Forma un hogar, bo ta haña yu ku e hende, e ora ei bo ta pone ku e hende ei ta ñele ku un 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 un. Situashon. Situashon. Un situashon, eigenlijk no ta e situashon mi ke bisa, pero den nan relashon nan ta ñele ku un situashon ku nan tin ku tuma un kos ku normal e tin ku wòrdu usa di dilanti. Anto se ku otro hende ta wòrdu usa di patras. Pero Tonito no lubida ku tin muhé tambe ta bai patras. Ke men Pero ta keda mesun kos. No, pero e ta keda mesun kos ere pero ta bo kurpa, ta bo dilanti, ta bo patras. Sí. No ta un hende hòmber su parti patras bo ta bin pone den mi dilanti, ta dos kos masha Pero Antonieta e ta diferente. baña si, laga nos sinti kos e ta baña, tur hende ta baña, so ta mesun kos laga nos pone kambo bai skalo, el aña Dominicana ka bai dilanti i patras kuné. Pero e bin el a bin kadi patras pa bo tog. Pero bon, no sa, pero bon, pero bon. Den mi caso, mi no sa di otro, prome cu mi usa mi porta di patras, mi ta scrub laba bon, aha, si, mi ta duna un tiki les, mescos cu muher ta haci labada, nos tambe tin labada pa haci. Ke men di e mesun slang. Pero ki bo sa anto? Ami den mi caso ta e miho cos cu bo por haci. Habri orea skucha pa e muhernan tambe ku tin beso. Nan ta bin puntra bo, Ora mi bai patras dikon den kamber ta keda holi fekalia? Anto e mi ta duna nan e les, bo ta habri bo bo tin un duch, bo ta kita e kabes. Bo ta kita e kabes, Antonieta, bo ta hink'é ayanan. Sí! Skucha bon, pasobra ami si ta papia manera e ta. Anto bo ta habié. Ora bo habié, e ta yena paden. Oh, señora, bo a sintié. E ta bai aden. Bo komprendé? E awa ta yena, bo ta sinti bo kurpa ta blas akinan. Ora bo sinti ke ta bon yen, bo ta buk pers, sampet. E ne ta limpi limpi, pò den Limpi manteka. limpi. Bo ta ripití un dos tres bia. Ora bo mira ke awa sali klir klir, kla pa bai guera. Nada no por para bo. Ok, ok. Anto e ora ke men ora mi ta bisa ku e hende, pero ya, no ta tur hende sa, pero mi a duna un lès awor aki, mi ta spera ku tur esnan manera mi tambe ku no ta hasié, hasié, siñ'é awor aki, hopi importante, so ta na bo mala fama, ke men pa bo a praktik'é, anto e ora ei bai on, anto e ora ei ta keda limpi Antonieta. Bo no tin problema mañan ku Dios ke ku bo tin un dilanti Pero di si no bo. ta kita trobe ku e hende ta den kashi, anto e tin ku e tin ku atendé ku un hende hòmber. Ke men di ta manera un di bosan tabata splika wèrat ei, ku bosan tin e konosí ku tin e e ta den kashi, e ta kasá, e tin su baisait ku ta un hende muhé, anto e tin e baisait ku ta hende hòmber. Ya. Si nos ta yama bisexual. Sí, pero E ta un bisexual, pasobra hopi bia tambe bo tin ku wak kiko e hende ei ta hasi tambe. Pasobra podisé e ta atendé, benen bo ta bisa ku un un hende muhé, e ta kasá normal na kas, Pero e tin mas e atraccion pa hende homber, atrobe pa comunidad. Awor na momento cu ta bay om cu e hende homber, eynan ta bin e cos. Pasobra ami por ta riba cama e muhe, pero tin di nan tambe cu ta nan ta bira muhe. Nan ta habri pia mane galiña e aney, anto bisa bo awe ta bo beurt di mand'é pa nan. Bo comprende? Anto esey ta, ma ami ta mas tristo ainda cu bo ta bay cas bay drumi banda di un muhe, anto bo ta tuma mescos cu e muhe ta tuma. Ta un variacion, ya. Ta un variacion. E ta algo barato. Ami sa di hende cu ta cana cu nan toy, anto na momento cu bo bay om cu nan e ta bisa bo asina ki awe abo tin cu mand'é pa mi. Bo comprende? Ta tristo, e ta duro. No, ta be, cosnan cu ta Cos cu pasa ta shona. pasando ta hopi actual Cosnan cu ta pasa, inderdaad. hopi cos bo sa no ta magina bo sa mes. Juist. Awor aki por ehempel e palabra discreto. Awendia bo ta haña bo ku un mucha hòmber, e ta sali puntra bo ku bo ta diskreto. Mi tin ku puntr'é kiko bo ke men ku diskreto. Pa ami, den mi bista, diskreto ta, por ehèmpel, ora ku bo ta haña dos mucha hòmber, mi ta trata di un geval, nan dos a sali fiesta, nan a sali truki pan, anto esun ta bisa e otro, mi tin gana di hasi un kos straño. Esun ta bis'é, Bin chupa mi un tiki. Anto nan dos a bai om. Nan ta sali atrobe efo, bo ta mira dos amigu kana bai gewoon, bo no sa kiko nan ta. Tin Bo no bia. ta haña sa nunka tampoco. No, bo no ta sa nunka. Nan ta keda manera dos, gewoon dos amigu. Dos Dos bon amigu. brother, si, Pero bon nan ta amigu brother. di tur kos. Oh. Nan ta amigu djabou tambe. Oh. Hopi bia esei ta e part, esei ta pa ami discreto ora dos hende homber ku bo no ta ni ripará ku nan tin un un kos lòs. Men nan ta den kashi Nan ainda ta den pero. kashi, no nan ta den kashi, nan no, Oh. esei ta e tiponan ku no ta ni sali fo'i kashi. Oh. Nan dos ke men di wak. Por ehèmpel, bo tin e hende hòmber, sòri ku mi ta papia hopi, pero ya ami, nos mi ta bedei boso pa boso bira sabí. Por ehèmpel, bo tin e hende hòmber ku ta, e ta puntra bo ku bo ta diskreto, ke men di ku bo ta mannelijk. Nan ta, ora mi bisa nan, pa ami mi no ta mannelijk. Pero nan ta hañ'é oké pasobra mi no ta bisti paña muhé. Tin ku ta aseptá mi asina aki. Pero tin ku no ke ni e zwai. Ya. Tin ta esun homber ku ta bounce den kaya, esei e ke. Oh. Anto e rei nos ta papia di diskreto. Oh. E palabra diskreto eigenlijk awendia mester wak masha bon ki ora bo ta us'é, kon bo ta us'é, pasobra no ta tur hende ke mester hopi bia ku nan puntra bo, bo ta diskreto, semper bai puntra nan kiko bo ke men pa abo ta diskreto. Pasobra ami ta bisa no, ami no ta diskreto, pero ora e wak mi potret, no, pero bo no, bo ta oké pa mi asina. Ya. Comprende? So bo tin por ehempel tambe riba e appnan ku ta wòrdu usá, mene Grindr, kaminda nan ta bisa bo ta diskreto, si bo kontestá sí, nan ta bisa bo e ora ei laga nos topa tal tal kaminda, pero no tin interkambio di potrèt òf algu asina di forma ku nan ta keda anónimo. Niun hende no sa ken nan ta, anto ora ku nan topa otro nan ta hasi nan kos, bai, nan no sa nòmber, nan no sa nada, pasobra el a sosodé, anto Juist, pero tin ta be un bo ta punt. haña bo, bo ta haña bo ku e parti tambe bo ta papiando di e app, na momento ku bo ta riba e app, manera nan ta bisa diskreto pa bo bai topa, bo ta bisa bo yega bo ta gaña bo ku un hòmbu, bo ta gaña bo ku un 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 mi no sa kon mi tin ku am'é pero mi ta bisa pakiko diskreto? E kos si ta mi pregunta pakiko e diskreshon si ora bo lora bòk si si bo bafe outo ma mira bo kaba ma hole bo kaba diskreto di kiko? Bo a komprondé? Dus e parti di diskresia inderdat tin hopi senario ta un ròl paso tin bes ta di hende skondí e por ta di hende ku ta un wega den bisti hende pero e ta drumi ku fulani tal ku nan a papia mal di dje dus ta p'esei e tin ku awe parti di topa pa bai Hasi kos íntimo skondí p'e keda diskreit paso pafó no por sa ke el a drumi ku e persona so den su gremio e persona i no ta su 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 komo ta bisa su tipo. Bosan Nos bisa. bosan tin partner diskreto? Ami tin yen. Oh, oh, Antonieta, oh, claro. Wak, pa ami, Mi ta bisa loke ku mi ta, ami asina mi ta. Por ehèmpel, mas diskreto bo ta, mas mannelijk bo ta pa mi, mas mihó. Sí, tòg wel? Sí, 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 sí. Ya, tin bia tin eksepshon, pasobra ya bo ta bisa, ya, bo, bo, e hende ta hasi un Ke men di kos. pa mi komprondé bo bon, ke men bo tin mas ku un partner? Diferente. Sí? Sí. Tur e kurpa ku mi tin aki Antonieta tin esnan ku ta gusta esnan yen tambe. Kon por laga Nan si? ta bons bai bin. Nan no nan gusta nan gusta kolchon pa nan drumi un bon un hende mester drumi riba un bon kolchon anochi. Pa su lomba. Bo komprende? Oké. Klaro. Abo abo tin partner? No, de ne temporada ki e ora ki m'a skohe pa no tin Pero partner. bo ta tin si. Si, mi tabata tin si. Ah, anto abo ne Eisen bo tin? Si, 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 si. Un vast of variatie en combinatie? No, mi tin un vast, pero bo tin, si, nos bisa vast, si. Evita cos, si, vast. Si. Pa evita ke wak escucha bo? Juist, no, vast, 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 vast. Ok, esey tambe cu discrecion. Si, hopi, hopi. Vivian, mi ta kere mas laga bo vòlg un tiki mas tantu pa bo por opiná mas mihor, duna bo konseho, opinion. Danki p'e oportunidat un bia mas. Awe nos tin un tópiko ku hopi bia e no ta aseptabel den bo manera di pensa òf e sistema ku hopi di nos a lanta kuné. Pero mas i mas bo ta mira e tipo di personahenan aki ta bini dilanti, un kos ami ta bisa, bo mester por biba manera bo ta sinti ku bo ta. Dikon pa bo skonde algu anto den skondí ta nifiká ku bo ta biba un bida oprimí. Anto na momento ku un ser humano ta biba un bida oprimí, un dado momento bo por haña ku e hende ei. por kai den depresividat pa motibu ku e ta oprimí su mes di por bini dilanti manera e ta sinti su mes. Den psikologia nos ta trata ser humano, nos no ta trata e sekso. Dus e parti ei ami no tin hopi di komentá over di e parti kon nan ta sinti nan, pero sí riba e parti di ser humano. Mi ta kere, mi ta kere ta bon pa nos ban un korte komersial, anto ora nos bin bèk nos tin preguntanan den públiko pa nos hendenan. Paso mi ta, oh, bo ta tin algin menshoná promé ku nos a bai korte komersial? Bo ta kere papia algu? No, ta hopi kos tin pa nos konta no, Antonieta. Kon kabi konta un ratu mas. No, si, paso. E buki ta, e buki ta E buki ta grandi. largu. Pero bo san tine pa papia, ta bo sa no ta papia. Bo san ta papia meneer Lora hoy awor ki di repente bo san No, na. no, pasobra nos ta duna chèns na Vivian tambe pa mi tene mi so. Psikologia. Si, korekto. Hopi importante. Esnan den kashi, e Awor hòmber aki den tambe kashi. e hòmber den kashi. Ok, laga nos ban bèk riba mas loke ta kai bou di hòmber den kashi. Lokual ku tambe mi ta haña hopi erg tin bia ta hòmbernan ku ta opta pa na grandi nan sali for di kashi. Nan tin un famia ya hasi. Anto por ehèmpel e yunan mucha hòmbernan di ya tiner, dieshete, diesocho aña tin ku bai biba ku e realidat awor aki pasobra ba sali fo'i kashi bo ta bai bisa awor aki ku ta esaki mi ta, bida no ta bayendo bon. Por ehèmpel el a separá fo'i su mama anto bo tin ku tende ku bo tata ta bai biba ku un hende di mesun sekso kuné. Pa ami no tin problema, pero e daño si ku bo ta bai hasi ta na e mucha. Dikon? Pasobra un hóben ya ta bai den su puber, ya el a kuminsá sali kaya, e tin ku bai deal awor aki ku su tata, pasobra hopi bia tabú ta e tata i no e mama ta aseptá awendia mas e lesbiananan ku por ehèmpel e gaynan. Anto e mucha hòmber tin ku bai deal ku su amigunan. Por ehèmpel, si su tata kana yega ku un hende hòmber, anto nan tin ku bai di, e tin ku deal kuné pa bisa nan, no, esei ta partner di mi tata. Esei si, wak, ku un mucha lanta fo'i chikitu kuné, esei ta otro kos. Pero e tin ku bai deal awor ta kasonan kuminsá di dje, bo ta haña bo ku awendia e hòmber a disidí ke ta laga su kas, E ta bai biba ku un hende di mesun sekso kuné, anto e problema awor ta ku e yunan ku tin ku bai deal ku e problema kon pa nan enfrentá komunidat ku nan tata awor ta un gay. Eseinan tambe ta pasa hopi den nos sosiedat awendia. Vivian? Sí, loke ku Gino a trese dilanti, bo ta mira el e hopi bèrdat ku e ta trese un impakto i frustrashon grandi pa famia nan di kas I tambe tin gevallennan ku ta bini dilanti ku e muchanan ta keda traumatisá pa nan bida largu pa motibu ku hopi bia nan no ke biba òf ku nan ta wòrdu tentá anto ku nan ta wòrdu rechasá pa motibu ku e tata a hasi un eskoho na edat grandi kaminda nan ta tei kaba. Tin hopi geval ta bini dilanti ku muchanan anto pa ku esei hopi bia mihó bo pensa dilantá I no warda te na final pasobra bo tin ku kòrda ku tin mas hende lo sufri pa bo eskoho. Pero un pregunta, dikon dikon nan ta sufri? Pa motibu ku el a skohe pa loke ke ta, el a papia ku su yu, den e mundu djawor aki, ami si mi tata la bini na grandi awor ke bisa mi, e koe lo no alkansa mi. E úniko kos, respetá mi mama, respetá ami dilanti mi amigunan, bo por bini portá ku hòmber, bo por brasa, si bo ta bisina muhé mi ta hala bo atenshon tambe, so abo te na grandi aki. Pero atrobe mi ta puntra dikon e ta e kansa mi, el a disidí di sigui un bida, dus. Mi ta kere e ta kansa, mi ta kere e ta kansa e persona mas tantu òf e hóben mas tantu, pasobra e ta na skol, anto e tin bista di hende riba dje. Atrobe e komponente externo di hende, e sociedad, e manera cu nos a lanta aki na Corsou ta hunga un rol hopi mas grandi cu e e escoho personal y e e situacionnan di e famianan. E ta mas e comunidad y con comunidad ta wak nos Ku e e simpel echo ku el a sali for Bo di ta kashi kere na un enenan ku ta biba edat den lat. kashi tòg ta tene kuenta di bèrgwensa pa hende? Esei bo sa? Sí, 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 Nos sí, ta sí. un pais ku ta biba pa hende. Yes, esei ta e kos. De laatste un Esei. kos ku nos hasi, nos tin e tanta, mi mes personal. Tumba, carnaval, whatever cu mi ta fuma ta wangel chaki wai. Esta berguensa ta mira bo. Kin mi tin cu nes ma paga mi coi bebe, mi no a tuma seng seca niun, mi ta gozando mi bida, o mi tin un atanchi, mi tin un aisun, no pasobra ta para einan. O mi yega mi ta riba cama mi tin gana di baila, pero mi por a baila pasobra mi ta tin cu tene cuenta cu mi mama pa tanchi cu su prima. No. Mi no tin e tempo ei. Mi ta bibando bida, bida ta kòrtiku, nos ta eksperensiando asina tantu kos riba mundu sakando e tópiko aki afó. Dus mi tin ku biba pa mi. Mi no por sinta wak mi tin biba p'e señora, mi tin wak e cameraman, e susei Gino, mi tin biba pa Antonieta, mi tin wak e no ta bai e modèl ei. Mi no ta keda kla den bida hamas. Mi ta mi ta for di kashi, mi ta bibando un bida pende, mi ta frustrá tòg. Pasobra mi no por gosa manera mi kes. Mi no tin ku nies ki bo pensa mientras tantu. Bo no tin ku. Cansa bo alma trece nada pa mi por bay un caminda bay goza. Anto e mes tambe si bo ta hacié mi no tin cu nies mi ta bay bay goza bin bek. Mi tin cu goza. Mi ta na bida ta e momento pa mi goza. Mi no tin cu sinta warda pa mañan por ta afkloppen mi perde un pia o mi ta bin ta goza mi ke bay goza. No. No. Mi ta goza awor aki. Na Corsou e e problema mas grandi na Corsou cu hendenan ta keda den kashi Ta locual pensamentu kico comunidad ta pensa. Esey ta un problema masha masha grandi mes. Anto ma. Depende e rol cu bo a cuminsa hunga den bo mes bida tambe. Tin hende ta gusta hunga interesante sin tin cu hunga interesante. Esey ami a bolbe Hende ta bisa. scohe, sorry, scohe cierto amistad. Di mes e amistadnan por a ta un tiki aristocrat. E por haci cierto coinan. Awen ke pera nan tampoco paso ora e auto ta empty memey luna of e falta un cota nan ta steun un cocoti. Ami. Awo e por bay laga nan na caya pa nan bay sa ke te cos awo aki paso nan ta cere fo'i dje kren. Dus atrobe e wega di skrei tin diferente scenario. P'esei ami a bisa Un bida mi ta biba, anto un cara mi tin, what you see is what you get. Mi tin amistad aristocrat, mi tin rico, mi tin pober, mi tin tur, pasobra nan tin cu acepta mi manera mi ta. Anto kere mi, dia abo acepta bo mes manera bo ta, Bo pone ku hende tin ku respetá bo, stòp di biba den kashi. Ay no, mi por bai na, mi por, mi por hisa mi man pasobra Antonieta ta wak mi. No! Dia nos baila ku Antonieta hisa man mi tambe si ta yang, yanga mi ke yanga un tiki pa tur hende hasié, anto bo ta mira ku ya, nan ta papia ay papia mañan, despues di tres dia nan ta bin respetá bo. Mane bo sa kiko tambe ta algu awoki bo ta haña hopi, bijvoorbeeld hende muhénan, sea hende grandi òf mucha yòn, Na momento ku pasa un grupo di dos, tres di homoseksual pasa bai, nan den nan ko, semper tin un harimentu i tras. Mi ta wòri. Anto semper mi ta gusta su e kontesta di dos ta van, Kiko ta hari? Mi ta preokupá mi. Pasobra eigenlijk tin kos ku nos por bira bai hari abo, pero nos no ta hasiendo e momento i nos ta respetá bo. Kiko kiko tin kos ku bo sa loke lo ta hari por ta? Bijvoorbeeld ta Jessica, Jessica ta moe Juni, nos a kriba ki Juni ta pero Jessica ta riendo nos ta gana pasa. Si pasobra hopi bia net esan ku ta hari ei ta net Anochi, nan hòmber, anto bo sa ki ta bèrgwensa Antonieta, pasobra ke hòmber ta buska mi, p'e dal mi ta otro kos, pero ora bo yega serka mi tambe tin ku dal e. Oh! Bo komprende? Al final bo ta kana prepara, so awendia hòmbernan den kashi no, ta mas sabí ku kualke un di nos ka sali fe kashi. Pasobra nan ke men ku ora bo yega mi por rechasá bo, nan ta bin ku nan dildo pa abo bisti e dal nan kuné. Tur esei tin? Sí, claro, claro. Nan ta saca bente riba cabo, bo ta puntra, kiko esaki ta? E ta bisa Kiko ke pa bo, mi ya, bo hasi sa, ku kiko esaki? ke pa mi hasi ku ne? Ya, mas claro no canta un gallo. Pero ami si ke pa abo bisa mi fo'i bo boca, kiko mi ke pa mi hasi ku ne? So mi saca pa fera bo bente ku e riba cama cuanto or tin. Ya. So ami ta tuma plastic. Ya. Men e ora mi sa ku ta. Ah, bo, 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 bo tin ex, exigencia tambe parti akinan. Claro, Antonieta, paski mi ta, paski mi ta bin te acerca bo pa bo kue un toy dal mi kuné. Tin mester, mi ta hacia mi mes na cas. Awendia tin esnan moderno ku bo ta pega na muraya asina ke hasi bo show den baño. Awendia, awendia tin hasta e mashinnan e ta keda move asina aki, move, move, move. Automatic. Automatis. Men tin mester ni hende pa tene awendia mas. Ke mi ora ora bo kere ke ta para na muraya stijf tin esun ku bo ta kos e ta hasi su show. Claro, no tin mester nada mas ke mi fe ora un homber saka un dildo pa ami, wegwezen. Ta kla kaba. Ami tambe bo por yud'é si kada hende ku nan fantasia. Mi ta yud'é, claro mi ta Si, yud'é. ami ta ni puntr'é. Ami aki si Ora mi sa por ke yud'é. bent'é, un feit mi sa ku ya ta mi tin un bai harm'é na mi kurp, ya mi tin ku harm'é so mi tin di mi, dus mi ta yud'é numa. Esei ta un great parti pa ya komo ku ta e parti di muhénan òf partnernan ku tin ku sali for di kashi ku ta biba un dòbel bida, e muhé tambe por yuda ku e parti ei. Pero e muhé Ku ta pone ku e e ora e hòmber ku supuestamente ta heteroseksual no mester bini serka un. Un Pero no e muhe na yu Kòrsou aki. Pero pasobra atrobe tin e barera di komunikashon, e tabú ku nos ta biba den, ku tin sierto kos ku nos no ta durf di papia di dje, e ora bo ta haña bo Bo ta haña ku e ta sali bai buska nochi bandi. Bo ta haña bo awendia ku hende homber por ta ta bisa hende E hende muhe pa bo sa kaba pa kanta den su mic. Segun E muhe, un momento, djis bai un tiki mas abou, ke homber disidi su un pia, tin muhe ta bisa, bo ta tal i tal kos bo ta, dikon bai se pia, ami ta bai bo. Anto e kos si ta slòk un homber sereli. Pasobra laga nos pone e ta bai un chino, e ta bai unda ku ta riba su telefòn mes e ta subi wak un video di sèks. Na momento ku e wak e no ta loke e ta hasi den kamera kas ta kompletamente otro kos e ta mira nan ta hasi riba. E ke purb'é, pero e muhé no ta open p'e purb'é, dus si hay un hende di konfiansa. Mi si ta kere ta mentalidat. Pero kiko ta e problema? Pero wak, eigenlijk no tin bia tin hopi diskushon kiko ta e problema ku E hende hòmber, apesar ku e ta hòmber, e ke ta, e ta den kashi, ta kiko ta pasa den dje ku e no ke e hende muhé? E kere, por ta e kere gusta variashon, wak, atrobe nos ta bisa tin hopi kos, e variashon, antes bo ta hende ta bisa bo, ami no, bottom mi ta, awor ki direpente nan a bira vers, kual nan ta tuma nan ta duna. Awor bo ta bisa Antonieta bottom, Antonieta sa ki ta bottom ku vers, e no sa. No, den Bottom sa por terminologia, ehèmpel, si. ami ta un bottom, bottom ta esun abou. Top ta esun ariba. Anto vers ta esun ku por ehèmpel ta tur dos. Ke men bo ta duna plus bo ta tuma. Ke men esei ta, bo sa dai un tiki Es lès desir, mas. e bottom ta tuma, E bottom ta e ta tuma, e ta risibí. risibí so, di Anto patras. kon nan ta yama e bottom? Bottom, abou, bottom, bottom. Ok, si, abou, o si. E top Top ta ta entregá. E top ta ariba, anto ke men otro? E vers. Ah, Vers no. e ta, e ta E ta dos banda. Variatie en combinatie. Bien nan ta bisa bo nan ta vers top, vers bottom Bottom, tambe. juist. E ta nifica bo tin cu pensa cu e ta vers, ke bo bai tur dos, pero e ta prefera Te men di ta demos an top. terminologia, nan ta asina nan ta yama nan. Si por ehempel riba e sitenan cu tin awendia bo hay un hende sa sali pa un trabo of e ta bisa den descripcion ke ta top. Por ehempel ora mi subi, so mi tambe ta subi, so mi tin mester sconde, ora mi mira cu e hende ki ta bottom mi no ta papia cune mes, mi no ta ni interesa. Oh! So nos dos un por yuda otro. Nos un por yuda otro. Tur loke awendia ta. So abo abo ta bottom of bo ta top? Bottom mi tambe ta. Abo ta bottom. Ami ta Abo wo. bottom, e ta bottom. Abo wo. Vers. Aha. Oh yu. Nathan ta all around. Ay no yu. Nathan ta all around. Ay no, mi ta kere laga nos ba un korte komersial. Ora nos bin bek, pue un publiko tin pregunta. Simplemente Antonieta. Un dama cu brillo, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikito. Simplemente Antonieta. Un dama cu brillo, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen items uit Indonesië en Europa, waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda. Manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104. I bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas cu claro, desde awe ta cu Great Jobs Uitzendbureau nos compania ta traha. Uhum, cinco ora bate aki, pif! Ama bay, paf! Corda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo cu ta buscando trabou, pasa y inscribi na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informacion cu bo ke comparti cu nos, tuma contacto libremente na cualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis uno tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inscribi of abona riba Extra Digital. Click y sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chiki. E ta stima muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te Y nos ta bek, nos ta bek. Mi ta bisa bo aki denter nan ta gewoon weg. Candela, mi ta kere nos hermana yama brandspuit caba pasobra e situacion aki den nos no por. Bo sa tabatin un algo di conta tambe? Sí, historianan cu bo ta maki mei cune diariamente awendia, e nombernan ta subi e sitenan cu tin hopinan ta. Nan ta acerca mi via Insta, via Facebook, tur, tur caminda. Anto, Miami cu un caso caminda un mucha homber ta puntra mi, e ta puntra mi tur mi bida, haci mi varios pregunta, haci intake, pasobra e ta bisa cu e ta buscando un hende E por sacia su mes kuné pasobra ya e ta discreto si pero e ta bibando den cas. E ta dikon e ta discreto ta bisa mi pasobra e ta hende ku yu. E ta keda stress e ta hende ku yu e ta hende ku yu e mester ta discreto pasobra e ta biba den cas ku su partner su muhé anto pero nan ta drumi separa. Anto awor ke bin busca Un drumimentu na mi kas. Oh! Anochi mi mester ta available rabia ku mi, pasobra ya kon ku bai bini mi tambe ta hende mi tambe tin mi bida, un te robot mi ta ku ora bo haña ta bon bo ta bin sa se bo siet seka ami ta rabia ku mi anochi ku mi no ta available ku e por bini so anto esei tambe bo tin no ke mindi hende hombernan ku ta den kashi nan modus operandi ta asina anochi despues dies or nan ta aktiva nan ta drenta auto sea nan ta kore buska nan prooi nan sa tambe no laga niun hende gaña bo foral esnan manera mi ku ta wak tambe abo bin bisa bo ta prome bia gaña nan ta gaña bo abo ta prome ku ta deal kuné no ta bèrdat pasobra ora bo haña nan ku bo bai trae nan ku bo bai bo ta mira shon tin mas eksperensia ku bo mes tin tantu aña den dienst. Ke men di mester wak nan hopi bon, nan sa presis tambe unda nan ta bai pa nan haña e homoseksual òf e gay pa sasia nan set ku nan. E ta straño, e ta zona straño, tin mia bo mes tin pregunta dikon e ta laga e hende muhé pa e bin ku esun di mesun sekso. Pasobra e tin feeling pa e hende di mesun sekso. E ta bisa bo ku e no ta gay, Pero e tin feeling pa hende homber si. Anto hopi bia nan ta busca manera nan ta bisa nan tin cierto fantasianan cu por ta nan no ta durf atrobe mentalidad di hende con open bo ta por ta bo pareha por ta abo ta open pero bo pareha no. Por ta e no tin e cara pa e yega bisa e muhe manera nos ta bisa hoy awe mi ke pa bo haci tal tal cos cu mi. Logicamente atrobe machismo ta pone ku e hòmber no por pidi por ta e muhé un black kiss. Bo komprondé? Pasobra ta gusta. Te men e no ta pidi e muhé pa kome ei tras p'e. E ta bai serka un ku e sa ku ora e habi su pia, outomátikamente ta kom'é. Ok, pasobra na nèt nan ta bai punta ta kita black kiss. Black kiss ta ora ku bo ta beso negro sunchi di patras. Te men e ora ei e hòl. Na ora nan sunchi of nan kos ta blekjes, beso negro esey ta. Boso a sinti a siña algo mas. Bo ta si ta bo. No, papito mi conoce dos, tog mi conoce. Abo tambe ta tin algo di. Mi ta tin e historia. Ora bo hala e mic asi manera ta kalke otro kos bo ta tene. Mi mi pregunta tabata eigenlijk na mi mes, hè, kiko ta e e rason dikon? Dikon nos komo gay aki tin ku intermediá den e situashon di e pareha muhé i hòmber ku no ta e no ta e no ta e no ta bai, e no ta kana smooth. Anto pa mi mes no a bai dik in, bai purba pensa dikon mi mes ta homoseksual, ki ta mi identidat, unda mi spiritu ta bini. Anto m'a bai den e parti, bo ta haña e partinan di e sinku kap, e sinku tekstonan di Beibel ku ta papia di homoseksualidat. Pero ainda mi no por haña e e parti di unda el a Di unda el a kuminsá? Dus e ora mi di, mi konklushon ta ta pa pa entretené nos pueblo. Ta pa nos ta payasonan dje sirko. Ya, pero nan Nos gusta hari pasa payaso. bon. A mayoria homber awendia gusta payaso, dus ami ta wòri. Ta si ku ta bo payaso mi ta, so be it. Ke men di, mi ta hunga den bo sirko kuantu ku bo ke. Sí. Mi por hasi akrobasia, mi ta bira yes. malabarista. Tur kos mi tambe mi ta bira. Mi ta kere tanten ku nos ta bai na e pregunta, si, tanten la bo tambe kere bisa algu, tanten nos ta bai pa e pregunta, si, tanten para numa nos ta tende kiko Vivian kere bisa tambe. E parti di aseptashon ta un parti hopi genial ku un hende, un ser humano tin ku hasi. Hopi bia hende no ke aseptá pa motibu ku e ta sinti ku e ta wòrdu bo ta wòrdu trapá riba su ego. Anto na momento ku bo por buta eigenlijk esei un banda i aseptá, e ora ei numa bo por traha riba loke ku bo ta sinti òf loke bo ta pensa òf loke ku bo ke ta. Sí, nos ta bai, sí. Nos ta bai pa e promé pregunta. Ami ta bisa mi gusta. Sí, pone e mic pa nos por Mi ta tende bo. gusta tipo di hendenan manera bosnan i masha hopi mes. Mi ta preferá bosnan i no un hende mei mesos ku mi. Mi pregunta. Bo ta bai bek pussy. Kiko bo ta sinti ei tras? Paso ami sa unda ami ta sinti, pero kiko abo ta sinti ei tras? Anto esun bo dilanti e tambe ta haña ereactie ora bo ta Esei ta un pregunta. Anto ora bo bisti na hende muhé, kiko bo ta hasi kuné? Mi ke sa unda bo ta ward'é, anto kon bo ta ward'é? Ta un bon pregunta. Ken ta contesta? Mi por contesta tur cos. Nee, mi ta bisa mi tambe por contesta tur dos. Contesta ami, ta duna, duna bo parti, mi tambe duna di mi opinion. E parti di e e back e back pussy, e prostat di hende homber ta inanan. Anto segun e E Penetrá. ta wòrdu introdusí, e ta tochi e e prostat di forma ku un e persona ku ta e e bòta manera nos a splika awor ei por keda kla sin e tin ku mishi ku nada di dje mes parti dilanti. Anto pa e skondementu di di hende muhé tin ora manera ora bo tin hopi vèt manera mi asina aki. Problema. Bo ta bisti un un mea dos mea riba otro djis dobla manda abou anto ayo. Ok. Pa mi kontestá señora su promé pregunta over di ki mi ta sinti, mesun dushi ku abo ta sinti dilanti mi ta sinti einanan. Esei ta, mi no sa ku mi por bisa bo kon dushi e ta pasobra mi sa ku bo tambe ta hañ'é dushi, bo dushi no ta mi dushi. Un hende bisa bo, un homoseksual ku bisa bo ku e no ta haña erekshon pa un hende hòmber e no ta homoseksual. Paso fei ora bo ta bo ta wòrdu atraé pa bo mesun sekso, fei ora bo bo mester ta ere bo mester ampara. Ke men di esei ta pasobra bo gusta e kos bo ta reakshoná. Ke men di lógikamente ku bo ta reakshoná pasobra bo tin un gai manera wou bo dilanti, lokual ke ta hasi ku bo. Por ehèmpel, si por ta na momento di penetrashon, si por ta ta keda kologá un tiki mas, pero bo tambe ke sensashon, tin bia bo tambe ke bini, ke men di, ongeacht ke hòmber no ta hasi pa bo bini, bo ta bai, bo ta masturbá, bo ta bini, pasobra ta asina e ta. Ke men no no wende bin gaña bo señora, niun homoseksual ku nan ta bini di patras, pasobra esei no ta. Pero si bo ta sinti dushi di patras. Bo komprendé? Mas ontspan bo ta, mas dushi bo ta sinti. P'esei ora bo ta bai e kosnan bai sin strès, laga tur kos flui, tur kos ta kana. Bo sa ta pika den promé dese bo mes ta keda sigui mand'é, sigui mand'é, kaminda ta abri. Tin un pregunta? Sí, mi tin un pregunta pa bosan tur tres. Mi a lanta tende ku mi no sa, ta un pregunta pa bosnan, ku Hopi hende ta bira gay of nan ta manera nan ta dor ku na chikitu nan a wòrdu abusá. Esei ta bèrdat Ta yu bèrdat. of bosan a lanta kunele? No, un hende, ami ta bisa ku mi ta kere kon meskos ku aba nase, bo gusta hende hòmbu, un hòmbu ta nase e gusta hende muhé, bo ta nase hende ku bo ta e persona ku bo ta, pero e zin ku bo tin ta segun bo ta krese bo ta bin mira ku e feeling ta pa e Pa hende hòmber òf hende muhé. Dus den e kaso aki si mi ta kere kuestion di yun kuenti violá nada kinan pa wòrdu violá pasa over sigui ku e feeling p'e sekso ku bo tin. Tin kuestion ku paso un hòmber mishi ku bo an p'esei bo a bin ta gusta hòmber koe no ta bai lo mi haña rabia riba hòmber so bo a abusá di mi. Mi por ta bai gusta un kos kasi mi doló. Al kontrali segun ami e hòmber violá bo paso e ta mira ki bo ta. Bo komprendé e ta haña e chèns pasobra ta p'esei el a violá bo. Ke mende esei ami ta kere tambe Tur hende nan ta bisa semper tin bo tin e hormoon mas di muhe y tambe bo tin hormoon di muhe y tambe homber tur hende tin e antombra bo tin uno mas cu otro of bo ta bo ta lanse nan ta bisa tin bia den curpa robes bo ta lanse cu hormoon mas di hende muhe anto e reporta mi ta kere asina pero e sensacion pero niun hende No ta wòrdu violá, lokual sí ku por pasa tin bia nan ta bisa, por ehèmpel, meskos ku awendia tin muhé ta haña gòlpi di bida, nan ta bai p'e mesun sekso, hòmber tambe. Poko dia, poko dia tuvallig, un hende sintá den mi outo, di kome tin el a kansa di muhé, su muhé ta keda pleita, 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 e no por ku muhé mas. Ke tin tantu aña kaba, E ta hòmber, bo ta mir'é un hòmber ta kana pafó, pero e no ke nada mas ku muhé. E ta bisa ku pasobra muhé ta pleita, muhé ta kansa su kabes, awor e kita hende hòmber e ke mesun kos kuné, e ta tòp, e ta duna. Pero atrobe mi ta bisa e hormonanan den bo kurpa ta Tura pa desaroyá. Tin bia fo'i chikitu bo ta mira un mucha ta kòrda ta bai ta bisti sapatu, pero tin bia na grandi el a desaroyá su mes. Mi no ta kere ku niun hende ta bira. Bo ta nanse, pero si e ta desaroyá tin mas trempan ku otro. E por ta un faktor tambe ku ta kontribuí ku bo ta bai eksplorá un otro parti mas lié. Por ta, por ehèmpel, un hende muhé, pasobra nos ta kue hopi ehèmpel di hende hòmber ku ta habusá di hende muhé, pero tambe tin hende muhénan ku a habusá di hende hòmber na edatnan mas yòn. Anto e ta pone ku, anto e ta pone ku bo ta. Bai explora den e otro banda un tiki mas lie. Pero manera Gino bisa, mi ta kere ta nace bo ta asi semper. Bo ta kere no e ta asina cu ta nace bo ta. Tur hende ta nace y loke bo nace. Segun bo ta krese te bo ta bai p'e den e trayektoria di bo desaroyo. Feeling ta diferente pasobra por ehempel ami ta nase pa un hende homber penetra mi por ta pero tin hende homber ta nase biba nan ta keda nan no ta den kashi pero nan no ta tampoco por ehempel bo ta mira ku nan ta pero nan feeling ta pa drumi ku un homosexual so Ke men di esei ta nan feeling, nan no ke muhé. Nos tin un pregunta, si? Si, mi tin un pregunta. Si e heteronan e bisa e parehanan, si e e muhé komplase e hòmber bisa duna bottom, anto anto hopi hòmber no ta bai kaya? Esei ta un dje preguntanan. Ke men pasobra mi a komprendé ku tin hòmber kasá ta bai afó pasobra e señor no ke komplase nan. Esei ta un pregunta. Ke men si e muhénan kuminsá komplase e hòmber ku nan bottom, Nan no ta bai kaya? Esei ta un pregunta. Anto e otro ta ku lastu tempu mi ta ripará ora mi bai un kaminda, mi ta mira ku den promé e hòmbernan, nan no a bebe ainda, nan ta normal, bon, nan ta papia nechi na bar, basta kaminda ku mi bai. Sina ku nan bebe, mi ta mira nan ta lèn riba otro, nan ta mishi ku mai otro, mi a mira un ta karisiá un den lomba, anto mi ta bisa mi mes, oh, nan a yega. Bon, anto awor mi ta mira ku dor di bebida, mi sa ku ta dor di bebida òf ta bisa mi no sa, p'esei mes ta e dos kosnan ei ta e eshunan ku mi kier sa riba dje, ku mi ta mira lastu tempu mi ta focus riba hende, anto mi ta mira ku bisa na lugarnan nechi plus na lugarnan afó bo ta mira e kos ei ta pasa, anto mi ta bisa mi mes. Di unda esei ta bin? Ke men e esun lastu of esun di e No, ma e ta e ta e ta gewoon añadi na señora su pregunta ku señora ta bisa di Sí, unda di ta bin. unda ta bin. Pasobra Oké. den promé bo no ta ripará, nan ta serio, nan ta terughoudend nee, pero despues di tempu bo sinta, bo opservá, bo ta mira ku e hòmbernan ta kuminsá ta mishi ku otro hopi. Anto, ya, e e ta val ami òp anto. E promé pregunta ku señora tabata tin, si e e muhé komplasé als bottom, E no ta bai otro kaminda, mi no ta kere den dje, pasobra pa di promé bottom ku top ta pa nos. Hende muhé ku hende hòmber ya ta parti di hetero, por ehèmpel, mi no ta kere. Pasobra si e muhé ta duna be, bo no ta sali bai busk'é. Mi ta kere mas bien bo feeling atrobe ta pa e hende hòmber. Tin hende tin fantasia seksual. Mane tin bia tin hòmber ta aserká mi puntra mi kuminsá bisti lingerie. Awor si bo ke un hende ku lingerie laga bo kasá na kas bisti lingerie no. Pero atrobe su fantasia seksual por ta e ke un hende hòmber por ta Bisti na un lingerie. Bisti na un lingerie. Bo komprendé? Ke men atrobe kada hende ku nan fantasia. Pero abo by the way sa bisti lingerie? Ke kurpa aki? Bo mes por kere Antonieta? Nos tin un pregunta. Tin kos ku por. Anto señor tin un pregunta mas. E parti di alcohol, ya. Lastimamente ami si ta bisa bo señora, mucha ku hende fuma un sagaña. Ke meni na momento, por ehempel, tin hende atrobe tin ku usa alcohol pa nan haña nan identidat. Esei ta hopi jammer, pero ya, esei ta realidad di bida. Ke men di si bo mira nan mishi mishi ku otro asina ei, bo sa kaba kuantu or tin. Sí, nos ta tin un pregunta, sí? Sí, ami ta kere bisa ku mi ta fasiná di por skucha bosnan, ku mi a yega asina leu den bida ku mi por apresiá esei bosnan libertat, pasobra no tin nada mas dushi ku biba den bida sin ta den bo mes prizòn. Anto huntu ku esei mi ta kere hasi un pregunta na bosnan, ku si bosan ta kere den Dios, abo a bisa ku bo a bai buska den Beibel, mirando ku Dios ta papia di hende muhé i hende hòmber, mi ta kere sa ku bosan ta kere den Dios, anto kon bosan ta mira esei, vooral ku bosnan a bisa ku bosan a nase asina. Bon pregunta, danki pa e pregunta. Sí, ami ta kere den Dios, anto mas ke esei mi ta ta un persona hopi deboto, anto mi tabata bai misa tur tur djadumingu, mi a purba diferente religion tambe pa mi siña di diferente perspektiva kon nan ta mira Jesucristo i su señansanan. Anto esei ta e e rason eigenlijk dikon den e lastu tempu m'a bai bek den e Bijbel pa mi bai wak di unda e origen homoseksual a bini. Pero den e buki di Genesis ku ta e prome buki. Úniko historia tin ta di Sodoma i Gomora ku ta e e e e pais ku a wòrdu destruí ora ku e angelnan a bin, anto ku e homoseksualnan a bisa nan, Bin pafó pa nos drumi ku nan. Pero atrobe Sodoma i Gomora e historia su tras nos no a konosé niunka. Ke men di Einan tin un espasio pa den teologia of den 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 mitologia bo bai pensa, hmm, ok, ta di unda e hendenan, e homoseksualnan di Sodoma i Gomora den buki di Genesis ku ta buki number unu a bini. Ami ta bisa, Kòrtiku asina pa nos mi ta por hasié si. kòrtiku, ami ta bisa, manera bo a bisa, Dios a krea hòmber i muhé, ami a nanse hende hòmber, Dios a el a krea ami tambe als hende hòmber. Nada mas, mi tin otro un feeling. Esei ami ta kere semper. Hopi, no, Dios no traha homoseksual. No, klaro en trahe. El a traha hòmber i muhé, pero el a bisa tambe, Ta tambe ku ami tin un otro un feeling. Kada hende tin nan feeling. Ke men di ora ei meskos ku tin hende ku ami tin mi feeling ku mi ta gusta hende hòmber meskos ku mi, por ta abo tin feeling ku bo ta gusta muhé, esei tin feeling ku tin ku drumi ku mucha, otro drumi ku bestia, esei ta kada hende tin su feeling anto mester respetá esei. Ok, ami fei chiki mi a lanta den kas katoliko, mi a risibi katoliko, bai misa katoliko, dus semper mi a kere den Dios. Anto ya haciendo de laatste un coco mi haci paso bo ta berdad manera Gina bisa anda bisa Dios no a cria no a traha homosexual pero homosexual ta un hende homber anto al final bo a bay wak ta loke bo feelings cu bo tin te esey ta bay babo di ta loke bo ta pero bo ta keda un hende homber al final toch. Si e ta un un remarke pa e tres personanan mi conoce un meneer Anto e ta homo, pero bo no ta ripará fásil ku e ta homo. Pasobra e ta bisti su normal paña den dia, su kamisa, su kason, bisti bai trabou normal. Anto un dia anochi mi ta kòrda, mi a mir'el pará kanti kaya kuator di mardugá, Totalmente cambia. Na hende muhe, su peluca, zapatos pa e bisti, tur cos. Mama a keda wak mi di e cara, mi sa ta ken mi conoce. Anto mi di ora mi di mi ke haci pregunta e tipo di homonan ei con nan ta nan ta den cash ainda, nan tin miedu of nan ta tur dos Tur dos mi no sa. Ya, ami loke mi por bisa e ta konfundí, paso si den dia, e no ta promé ni delaster si no, pero si den dia e ta bisti na hòmber ku su kamisa anto bo no ta ripar'é anochi ora e ta bisti na muhé ta bòns òf e ta kuminsá yanga kon e ròl ta bai. Dus e banda na mi mester keda un tiki konfundí paso eigenlijk si anochi bo ta bisti na muhé ta okey, anochi bo ta bisti na muhé ta okey, pero den dia mester por mira bo zwai. Pero awor si den dia bo ta kana model di hòmber ku bo mes no ta ripar'é anto anochi bo ta bisti na muhé ta kon e e e E ta un tiki ku Tegenpolen ta ta hopi grandi i nan. Pero atrobe tambe tin hende ku tin fantasia. Por ta e ta un hende hòmber, pe e ta e ta e ta hende hòmber òf e ta homoseksual. Pasobra mi ta kere niun hende hòmber ki den tin gana di bisti na muhé anochi. Pero ya, ban spera so tin bia e ta eksistí. Por ehèmpel e ta homoseksual, e ta biseksual por ehèmpel. Den dia e ta gewoon hende hòmber, te su fantasia tin bia ta pa e ta na muhé. Esei tambe tin. Tin hende ku tin ègt e gana di ta por ta riba un spike, riba un bisti un shimis, bisti un lingerie, bo den kabei largu, nan tin ègt e e e gana ei. Pa tantu ere e ta bisti asina, punto por ehèmpel pa e para anochi, pasobra si bo a mira den kaya esei ta nifiká tra ta tra. Ke men di Tori marduga. Sí, nos tin un pregunta, nos tin un pregunta si ora ta bai. Laga e manera si pregunta. Lié asina. Pa bo santu tres. Prome ku bo sa sali fekashi, sabiendo den ki sosiedat nos ta bibando, bosonan niun di tres un purba tene relashon ku hende muhé, anto pa pa ki desishon boso a tuma? Anto e di dos ta, kon boso relashon ta ku a bai den trabou, den boso trabou? Boso ta tin problema? Ok, na prome luga meneer, ami no ta da den kashi yun tin, ma purba tur kos, no e bisa asina. Anto a yega un kaminda ku ya ami ta un tiki boring i nan ta un tiki mas chus. Men bo tabata tin un hende muhé? No ku mi ta tin pareha hende muhé, pero tempu i mala mucha, manera nan ta bisa, un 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 mucha bo ta mira fei chikitu ta lanta, ta peña pòpchi u kos. Ama lanta tur mi wega nan ta di mala mucha, tapa kara, skonde ku kende den kouchi galiña, dale dede sali chaya. Ke einan nan a kuminsá eksperimentá mi mes, anto mi a drumi ku hende muhé, anto ku ya te ainda si bon sa nunka no bo yega para, si un ko tin un bira un ko e ta bira un ko, pero no ta ku algu ku mi mes lo bai buska. Bo ta tin parti den hende muhé? No, nunka. Na chikitu bo ta mucha, bo ta lanta den kas, bo ta skucha ku bo tin ku tin frei. Mi ta tin frei hende muhé, pero te einan. No ku mi ta bisa por ehèmpel, m'a drumi ku un hende muhé. Mi ta bisa nunka, pero te ku awe ku mi 41 aña mi no hasié, mi no tin e pensamentu, pero nunka mi no ta bisa nunka. Abo ta tin parti den dje? Ami tabata, mi tambe ta tin frei na na chikitu, pero banda di esei mi tabata tin un eksperensia ménos agradabel tambe na na mucha ku. Dikon? Kiko ta kiko a pasa? Ku hende muhé. Sí, e eksperensia ku bo a bisa ei no. E tabata un eksperensia ménos agradabel. Dikon? Honestamente mi no ta, mi no ke kompartí hopi di dje. Sí. Pasobra no ta un tópiko ku mi a yegi papia di dje ku niun hende den mi bida. Pero kiko a pasa anto? E ta un, un, e ta, e ta ta un, e ta ta, pa mi e ta ta un. Trauma? Trau, e ta un trauma. Dikon e tabata un trauma? Pasó mi tabata hopi mu, hopi yòn, Aha. anto un persona di edat un tiki mas grandi tabata. A abusá di bo? Sí. Ku ta hende muhé? Ku ta hende muhé. Ah, ok. Anto esei tabata tin. A keda bo traumatisá. Ke men esei ta nifiká ku hende muhé tambe por abusá di. Un hende homber. Mi ta kere nos un tin, si, laga nos laga papia Vivian papia un rato, tante nos tin e siguiente, si Vivian kere bisa un algo? Si, den sensia ta bisa hopi bia ora e persona ku ta sinti sensashon pa su propio mesun sekso, nos tin den sensia e kromosomenan ku ta brua. E ta algo ku ta sosode den bo selebre ku e tin un mas ku otro. Dus e kromosomo ta, laga nos bisa, XY, e X eigenlijk ta pisa muchu mas tantu ku ta buta e sensashon di hende muhé bin muchu mas dilanti. E kromosoom eigenlijk, en ta un sensia ku eigenlijk bo tin bai kòrda pasobra e ta hopi hopi difícil hinká den otro. Loke ku mi a tende eigenlijk, mi ta haña hopi frapant pasobra nan ta hopi liber. Tin bia bo ta haña ku komo hende muhé mes no ta dje liber ei pa bini dilanti. Anto nos ta tene, komo hende muhé tin bia hopi bia bo ta tene bèrgwensa pa vários kos, anto kaminda eigenlijk bo pareha lo tin nesesidat un tiki mas profundo. Seksologia ta bisa Biba liber sin limite. E no ta laga nos bisa losbandigheid, pero biba liber den bo mente. Anto e ora bo por por sisti sin bergwensa i sin limitashon. Bo ta tin un Sí, contest. mi tin cu djis contesta e meneer, osea el a puntra haci dos pregunta. E parti di trabou, ami, manera mi a bisa meneer, mi ta respeta tur hende, tur hende ta respeta mi, mi ta traha Tur kaminda, m'a traha tur kaminda ku mi ta ke, òf ami semper ta tin negoshi òf mi mi trabou riba mi mes. Awor aki mi ta traha tur kaminda, mi ta traha den media, pero tur hende sa kon mi ta, tur mi koleganan ta aseptá mi, mi doño di trabounan tur ta apoyá mi, nan ta gosa. Mi ta kere importante ta no loke bo ta hasi, sino e trabou ku bo ta desplegá den e momentonan ei. Bo sa, si. Bo sa, abo ta trahando? No, aktualmente no, pero nunka mi ta tin problema Pa cu mi sexo yunca mi no cuma tran. Abo ta tran? Tampoco, na mi trabao semper, semper manera mi bisa ta nos te, no, ami tabata e payasa anto mi ta trece e ambiente, pues nunca mi ta tin problema na mi trabao mi tampoco. Si. Nos tin un pregunta? Un pregunta pa bosan tur tres. Con bosan ta deal cu e criticanan? Tin be mayoria be persona cu critica ey, tin hopi cos cu tin un critica ey tras prome cu sali bin critica ami. Dus op gegeven moment ami ta ni worry kico el a bisa, mi ta kere su consenshi mes mester por ta traha cune si, pero mi no ta, niun mi ta laga cansa mi si no lo mi ta aki. Señora ami no ta worry cu critica, cu bo kier bo critica mi, ami no ta, I don't give a shit, ami nan ta bisa, ami ta mane mi ta, No ta hasi mi nada ku nan kritiká mi, al kontrario ta hasi mi mas fuerte, pasobra mi ta kere den bida bo mester tin kritiká tambe pa bo tin éksito. Ke men di si bo ta kritiká mi. Si ta kos ku mi tin ku ta yuda mi krese, so be it. Ami no ta wòri mi kabes kiko nan bisa di mi. Abo ta tin. Meskos pa mi tambe. Kritiká riba kaya por ehèmpel ku si ta pasobra bo ta mira mi ta yanga òf paso mi tin un desabilidat na mi pia. Nèt e ora ei mi ta bai yanga un tiki mas tantu òf mi ta dal un twirl nèt pa bo wak mi djis un tiki mas tantu pa mai un tiki mas di bo atenshon. Ta tin un pregunta aki banda tambe? Gino, Gino, bo ta un tèst un buen dia no. Blief? Un tèst un buen dia no. Pakiko? Bo ta un burro, bo ta para tòg? Bo ta tèst un ami? No. Wèl, e rei no yama mi ka mi puntra bo. Si, si. Nos tin mas pregunta? Si, aya banda tin un pregunta? Si, nos tin un pregunta aya banda tambe, si. Si. Si, ami tin henteramente otro pregunta, sombra m'a tende hopi ko, m'a siña hopi ko, pero tin kos ku wòrdu papia. Na pa bosnan tur tres. Sa tin hasimentu yalurs, sa tin bringamentu, sa tin kòrtamentu di orea. Bosnan tin yu? Mucha ku bo a kria? Señora, Mi bisa bo hopi eerlijk, mi ta hopi trankil manera mi ta aki, pa mi tin ku bai bisa awor aki mi ta bai buska un yu. Ni mucha, ya mucha mi tin apresio pa hopi mucha, pero no ku mi tin yu, ni mi no ta interesá pa tin yu na e edat ku mi tin awor aki. Ti ta despues yu bira grandi ta ku su opa le kana bandi dje, ke mende esei mi no ta mi no ta kere i mi ta kere tampoko pa mi lanta un yu awendia manera ku ami ta. Esei ta mi desishon, kada hende Ku nan opinion, ku nan desishon kiko nan ta hasi. Señora puntra algu mas awor? Amo a puntra. Klaro, yalurs, no papia mes. Dos sekso, mesun kos, ta super yalurs riba otro. Einan tambe tin hopi problema. Mesun ku esnan den kashi tambe, ora bo tin algu ku nan, no, nan mester ku nan ta pensa tur tin bia nan ta den kashi pero nan kier sa ku nan ta bo doño, nan ta bira super yalurs riba bo. Un bia mi ta ta sinta den un gezelschap, ma djis asesina ki wak ku hende di komo mi ta dal bo e moketa aki kibra tur bo kara pa bo. Berde? Mi gusta. Si, anto bringamentu, klaro, ami tambe mi ta ta tin pareha, entre pareha señora ke men si, nos ta bringa, bringa hopi si. Mi man ta sali na aki dal mi kibra hasta mi boka, pero mi no tin so mas dushi bo kabe bo kòrda ku ken a kibra bo boka señora bo. Ata, anto e ora e otro un dosnan tambe? No, pa ami ya lusi ke tipo di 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 kosnan bringamentu semper mi a purba di desviá eseinan. Mi no ta un persona agresivo, dus mi no ta buska agresividat tampoko ni no tin ningun hende Ku e tipo di energia ei den mi kren? Anto ta tin un pregunta mas ku señora. Tio ku sa korta orea. Eigenlijk e ta un tentashon. E ta un tentashon. So kòrda tene na kuenta bo haña un ku ta den kashi o reaktivá riba bo. Bo ten bo pone kon kuater sinku mas. Tur ei ta interesante. Bo ta purba di kita tur kuater fiman. Bon ta bai un so, anto einan souiso ta bira un kortamento rea pasobra bo tin un ku ta vast, pero e tres otro nan ta vast, ta pas kon pas komo kei ku nan ta. Ok, anto bo tampoko no tin yu? No, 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 ni mi no ke tampoko, no. Bringa si. Como pareha? Oh si, pareha, baisa, si, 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 hopi kos. Gino, bo a bisa ku bo tin diferente partner. Ou tin un yalurs ku tur esei entre nan? Kon bo ta regla e parti ei? Señora, e no ta directamente partner, pero e ta mas bien pretendidonan, hendenan ku eigenlijk so partner pa ami ta na momento ku mi disidí ku por ta nos ta partner ofisial, anto por ehèmpel bo por biba kuné òf bo ta no keda na dje so. Pero fe ora ku bo tin mas ta bai aventura kuné semper safe si, pa ami e no ta partner. Anto ki señora su pregunta ta e ora ei? Ki señora su pregunta ta pa mi ora ei? Den e kaso ei, dor bo ta bisa ya no ta partner ta pasobra bo ta bisa tin hopi yalurs ei ta eksistí. Awor si bo tin diferente No, pero señora Zoe bo tin cu hunga bo rol bon, bo hunga e pelicula bon den otro cu nan ta sa di otro. Hopi bia nan ta sa di otro, hè. Pasobra ora bon atrobe e palabra discreto ta bin dilanti, nan ta den kashi, ke men na momento cu nan ta atende cu bo, ta sek esey nan ta atende cu bo. Hopi di nan no ta bay puntra bo cu ken ba drumi ayera ni nada. Di mes bo donga borol ku no, ta bo so mi tin, pero asina e ta. Ke men di hopi bia nan no ta ni interesá, por ehèmpel, ku bo tin otro, ku bo tin un vas ni nada. E kos ku nan ke ta e plaser n'e momentonan ei, that's it. Ami tin bia ta hende, mi ta bisa eerlijk tambe, tin hende ta atendé ku nos, bira bai nan ta blòk bo. Despues dia nan ta kita bo for e blòk, bo lo aserká bo. Pero ta parti di e game e ta. Ami pa mi el a bira normal, mi ta wòrdu mi kabes. Dikon? Pasobra nan tin miedu por ehèmpel ku si kisas un dia bo hay un gana abo ta yam'é anto por ta e ora ei e hende muhé òf su partner gar'é. Nan tin miedu di ser gará. Ta p'esei nan tin e aktitut Nos ei. tin último pregunta. Hopi pregunta tin pero ya ora ta bai. Nos mester bai aki banda nan tambe, si? Mi ta mi ta hopi bruha para akinan, pero tòg mi ke hasi mi preguntanan na tur tres. Manera bosan ta mirando kon e sosiedat Kòrsou ta, ku tin hopi ménos hende hòmber ku tin laga nos bisa hopi hende muhé pa e hòmbernan. Bosan no ta haña yamber tin ora ku bosan yega na un fiesta Tin nesesidat di hòmber den e fiesta, anto laga mi kabi puntra, hopi nesesidat den e fiesta pa hende hòmber konsumí ku e hende muhénan, anto tambe ora boso ta bai wc na fiesta, mi konosé dos wc na fiesta, kua di nan boso ta drenta? Anto trobe un mas pa bosonan ora boso ta bai touch òm en òm ku otro no tin malesa. Pasobra hende muhé ku hende hòmber tin malesa, o hòmber ku hòmber, mi ta kere e bòbò. Malesa ta eksistí tur kaminda. Sí, pero mi ke mèldi den e bòbò bo no ta usa I laga nos tene kondòn. kòrtiku pasobra ora ta Den e bòbò bai. bo no ta usa kondòn ni nada. Mesun promé, mesun kos ku Ta bo mic ora. aki, ta bo mic aki. E mesun kos ku ora meneer ta tene relashon seksual meneer ta bisti pechi aki banda tambe ta tuma luga e mesun kos. Esei ta un, vooral na momento ku bo ta bezig ku hende ku bo no konosé. Esei ta un. Ora i bai baño, di loke mi tin mi ta kere mi por sinta riba pochi pishi dus mi tin ku lanta para pishi hasi mi trabou den de hòmber manera e mester ta. Anto e promé pregunta ku meneer a puntra, am, am, ya ami, ami, si ami ta ta meneer lo mi a pidi pa tin mas. Mas di di nos asina aki pasobra bo tin tur e muhernan pa bo, bo tin mayoria muher pa bo baila kuné. Pasobra abo tuma bo para den bo sapatu, bo bo pèrdè nada, gana pa gana. Mi la pidi pa tin mas pa mi por yega fiesta mea tur muher di punta pa punta paso. Pero manera mi sa, manera laga nos bisa Gino a bisa ke tin 41 aña, nunka e no a bai om, Ta den plastic e koe ta. Kon e ta bai e segun dia e ainan ku bo ta bai? Den plastic. Mi mi sa bo kumida den plastic si papito. Gino no. Pero e kos ku Gino tin ku usa. Ah no. No ai si ho. Para morto Bon, mi ta kere, gauchi yu. mi ta kere nos tin ku nos tin ultimo ultimo pregunta pasobra nan ta manda seña pa mi mashora. Mi tin un pregunta pa bo Gino. Bo a yega di bai den trio? Oh señora, si, pero no ta un cos cu ami a bisa cu mi ta gusta dicon mayoria bia ora mi bay den, Mikey bay den trio cu dos hende homber mas, anto bo ta haña, ah no, nos a bay eigenlijk trio, si, dos, nos ta nos dos, dos kemicoy, anto e hende ta trek na mi mas tanto. Anto pa evitá, por ehèmpel, si ta ami ku Naisa bai un trio, pa evitá diskorde entre ami ku Naisa, mi a bisa mi no ta hasi el mas. Mi a bai un bia kuater hende tambe. Dos, dos. Anto kiko ta pasa? No, nos a ta tres uno, e hendenan ke trèk riba ami. Anto mi ta bisa no. También tur tres ke. Tur e gainan ke bin serka ami, si. Pero bo tin genoeg bagage pa bo atende ku tur tres? No, bo ta kis un, un, na mi konta un historia den kòrtiku, un bia nos ta nos sinku. Nos tabata dos gai. Tres homo. Anto, ora nos a drenta, nos no por a keda nos tur sinku den e lugá. Mi di ku nan, no, ma ki son gai? Mi di ku nan, ban ku mi abo. Anto e esun ta keda ke dos tan. E otro gai tambe ta bai ku mi. Anto e mi ta sinti mi malu, pasobra mi ta bisa tur hendenan ke bai ku mi, anto e dos no ta keda sin nada. Des ora mi ta bisa mi no ta hasié mas. Mi ta preferá di tin gewoon un partner, anto ya. Pero semper ta un aventura ya. Si bo tin un hende ku ke. Apesar di bo peso, bo ta hopi pidi. No, Antonia, p'esei mi ta splica bo. Ora bo, manera ami, manera ami, no, papi no ta ciego nan ta, ta gusta nan gusta. Bo comprende? Pasobra manera ami tin hendenan cu ta gusta hendenan di size. Anto nos di size no ta hopi, ke men logicamente ami si ta contento cu no tin hopi, pasobra ami si ta disfruta di tur. Bo ta lena, bo ta lena. Ora bon, e am back pussy, no tin cuenti gordo ni nada. Ta un e ta ta pero mas gordo bo ta, mas perta e ta, ke mas nan gusta. Ok. Pa ultimo nos ta djis nos ta sera ku Vivian pa asina por termina. E tabata ta asina impaktante. Hopi informashon nos ta haña basta di hendenan ku loke ku pueblo ta bisa den kashi pero ku ta biba ku hopi opreshon i depresividat, strèsnan haltu. Mi ta kere na momento ku nan mira e programa aki nan por hasi e eskoho. Ta hopi importante pa bo tene kuenta kiko bo ke ta en realidat. Di bèrdat m'a tende loke ku a pasa tabata tin komentario ku hendenan ku wòrdu abusá seksualmente na un edat yòn ku esei por hasi nan. Na otro banda seksologia ta bisa ku e ta motivá e hende pa bai buska mas profundo. I tambe e sikologia, no seksologia pero sikologia ta bisa e ora hei ku e hende por keda troumatisá, foral na un edat yòn. Ok, esei tabata tur kos pa awe un bia. Danki, aplauso pa boso mes. Masha masha danki, esei ta tur kos awe di Simplemente. Simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí.